Uria ni tuhata dihamu amanami inanami suang songoni ianakun nami naro marminggu di jebuni tuhaton suang songoni ma akarubas namando hoti secara live streaming tapasada ma rohata tabuka ma masuk marminggu hata martangi ang naho maita. Amin. Marende meta siang buku ende 122 ayat sada rodi 2. Marhite-hite goar ni debata ama, do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goar ni tondi perbadia, na tumo palangi do tanoon. Amen. Iko songoni do hataku, na ruar sian pamangaku, dang mulak buti tuau, ikon bahenon na do lomo ni rohaku. Jala ikon menjadi do umbaen na hutongos. O sudehamu akan nama uas. Ro mahamu tuaek. Jala hamu akan nasomar hepeng. Ro mahamu manuhor dohot mangaton. Sero mahamu manuhor anggur do susu. Unak pola marhepeng manang marpanuhor. Saya lului hamu ma Jehovah, bisa terbain dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana, bican jonok dope ibana. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang upangi dohami tuho seleho matuhami tondi ni hasitongan do dame asa takka suboto hami na salomo ni roham jala urupi mahami mangulaoni sian nasa godami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende meita
sian buku ender nomor 23 ayat 1. Tangion hamuma patik ni debata ima patik paonopon do lapatanda. Patik paonopon unang ho mamunu dia do lapatani ondo ikon dia biari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unak kita holo mambain sahid tunasa na mangulu ikon roha pangulu hodo rohatta dinasa na mangulu atong ramangidogogo mahita lao mangulaon patik nai ale tuan debata saya parugugoi mahami mangulaon naumbarti patupi amin. Marende mahita sebukuende 122 ayat saya 22. Dosata tuadopan di debata martangi yang mahita ale amanami jala debata nami na di banua ginjang pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho jala ro di salilireng na do asini roham semar pamuati maroham di hajaton nami jala sa unang ingot akka dosa nami jojok do hami mardosa marado poko jala jojok do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo Tuhan sahin dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai hoau marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajatonmu. Au tutu, au sandiri manalesei akka pangolosim
ala ni hadirioku, jala dangbe hupai ngot-ingot akka dosam, hasangapon madi debata na diginjang. Amin. Marende maita sembuk pende 177 ayat sada. Tabegema hatane debata turpuk di hari Mingguon sian 2 Petrus tolu ayat sada rodi ayat itu tajahama marsikap soring 2 Petrus tolu ayat sada rodi pitu on masurat napa duahon nau surat tuhamu akka haholongan manungguli botor ni roha dihamu marhite-hite hata si paingot asa diingot hamu hata akka naung hinatahon ni akka panurirang nabadiai nang patik ni Tuhan jala si paluai nabi naritahon ni akka apostel muna omma narumikot boton muna naroma di akka ari parpudi akka pangaletsem parhata isak-isak namangoloi akka hisapna sadiri akka namandok di dia do harorona na pinarbaga bagai aidung monding akka amata hok do saluhukna songoni sian mulani hasianganon lao mandok songoni dang mangato rohana sida naung sian aik do langit do nang tano jala marhite-hite aik do haja jadina inoron ni hata ni debata laos marhite-hite aiki do mago ujui tanoon dilanatapon aiki jala marhite si anataido diramoti ibana langit do tano nuaing dipeop do asa tu api ni ari para human jala hamagoan ni jolma akkana jahat ima sahakna martua do akkana tumangion hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tabegi makur paduan suara apostolos. I am a poor, wayfaring stranger, just traveling through this world of woe. But there's no sickness, and no danger in that right land to which I go.
tindakko ma porsiautai songon nahi na tindakko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangi do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana itu buan di si Maria naga wegawian siantoni perbadia andorang suabuan ido tuhata natu mau nabirni di pahuman di silatus nama tetar pajal di bana diau pinar silang na tua tubanu atoru tung ditanom na mula mangolo di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun dulu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosadi disimai bana pai mamulak sugut tu tanoon manghuhumi alak na mangulu dot namate au porsea di tondit porbadia jaladok sada uria nabadia uria topan ni halak Kristen akan nabadia do dia san dosa do dia tai namandok mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate do dia ngoluan narasura sudah amin tabigi matik-tik namasa di uriata Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 27 Dung Trinitatis 7 November 2021. Topik Minggu Mangaradoti Nasa Tinopa Sada Pandidion Nabadia Patupan Dodi huriatan pandidion nabadia tu akka yanokon ni huriata di hari Minggu sadarion di tanggal 7 November 2021 di Parmingguan pukul 10 WIB. 2. Partangyangan wilayah nagabe tuan rumah manang mandohoti di gereja tu Partangyani di hari Jumat tanggal 12 November 2021 ima wilayah 17 asaret tama ratu gereja jala pinangido ma asa sude hita ruas mangiton Partangyani di Bagasta secara live streaming. Tolu panutupan Partangyangan wilayah sermon kategorial dot Marsiajar Sidi tahun 2021 dohot 2022. Patupahon ni huriata do panutupan Partangyangan wilayah tahun 2021 di hari Jumat tanggal 10 November 2021 mulai pukul 10 WIB maringanan di HKBP Pasar Minggu titingon ma laos gabe undangan tu hita sudi. 4. Rapot pembahasan program Huria dohut Dewan-Dewan tahun 2022. Sada pembahasan di rapot Pahralado di waktu tanggal 17 November dohut 24 November 2021 laos sermon Pahralado masuk pukul 10 WIB. 2. Rencana rapat Uria tahun 2021 hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. 5. Persembahan Minggu Partangyangan dan persembahan bulanan strip tahunan. A. Gereja menghimbau kepada seluruh warga jemaat agar kita memberikan persembahan ibadah minggu di rumah dan Partangyangan. B. Persembahan dapat diberikan melalui Sintua wilayah, Manang langsung strip tunai, dan untuk diserahkan kepada Bendahara Huria melalui rekening gereja BRI
dan Bank Mandiri. Juga bisa melalui QR Code Bank BRI, Gereja HKBP Pasar Minggu. C. Memberikan pelayanan bulanan atau tahunan sebagai tanggung jawab bersama seluruh anggota jemaat untuk menunjang operasional gereja kita. Onom, onaruhut parmahanion pamisangon manang dianggap RPP. Mamuka minggota sadarion tanggal 7 November 2021 onaruhut parmahanion do pamisangon manang RPP Ima Maludin Samosir Dut Inang Maria Boru Pangaribuan Amaringanan di Jalan Ikhlas Raya RT 06 RW 008 nomor 70A Lenteng Agung masuk wilayah Tolu. Alamar baga so pangaton ni Huriatta. Pitu Dewan-dewan Pitu titik sada Dewan Kononia Seksi Perempuan ala naung 180 tahun HKBP. Paduan Suara Perempuan HKBP Parsidohut Dotus Festival Paduan Suara Online Ses Distrik DKI 8 Jakarta. Penilaian menang penilaian juara favorit dengan memperhitungkan like, view, subscribe. Penampilan Niko Perempuan HKBP Pasar Minggu untuk men-like, view, subscribe mulai siang tanggal 10 November saat tanggal 20 November 2021. Pinangido dukungan tusude ruas HKBP Pasar Minggu asa men-like, view, subscribe mulai siang tanggal 10 November saat tanggal 20 November 2021. Pitu titik 2 seksi lansia. Sermon lansia neng dipatupa di hari Rabu tanggal 10 November 2021 masuk pukul 10 WIB. Maringanan di RSG Pinangido tusude lansia asa mandohoti sermoni. Pitu titik 3 seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu HKBP Pasar Minggu nunga mandohoti lomba 160 tahun HKBP IMA. Lomba bercerita dohut lomba kategorial. Pinangido dukungan tusude ruas HKBP Pasar Minggu asa men-like, view, subscribe mulai siang tanggal 10 November saat tanggal 20 November 2021. Link YouTube Boy Mata Jaha di Warta Jemaat na adong dihita. Walu ruas Nabaru nunga di Jalo Gabe ruas Suriaun di hari Minggu sadarion 7 November 2021 keluarga Sony Victor Parulian Sinaga inatai arta uli embur tapupulun nahinan dot sada dakranak boru nasi pindah sian HKBP Jati Padang Resort Pasar Minggu alamat Gang Haji Saibun nomor 27 RT 008 RW 00 Sia Kelurahan Jati Padang Kecamatan Pasar Minggu masuk wilayah opat. Nomor registrasi jemaat 04567 Sia Ruas Namonding. Nah di hari Jumat tanggal 5 November 2021 nunga jumolo monding inatta Amina Roselin Boru Simatupang marumur 7 tahun istri ni amatta Insinyur Brandan Blinser Gultum Nahinan alamat Jalan Taman Marga Satwa RT 005 RW 010 Sada nomor Sia Pasar Minggu masuk wilayah Sia. Tatangyakon ma asa tibu tarapul keluarga Namarsi Taononi. 10.
ruas nama ulang tahun kelahiran dohut ulang tahun pernikahan. Sude parhalu ni huriatah KBP Pasar Minggu, pasaton selamat ulang tahun kelahiran, dohut ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni huriatah. Goar-goar ruas marulang tahun di Bagasan Saminggon, mulai siang tanggal 7 November 2021 sahat tu tanggal 10 tolu November 2021 boi mata jaha di warta jemaat na adong dihita hata ni debata ni marulang tahun ima. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana yang diambil dari Mazmur 90 ayat 12. Titing nasujinahon dohut parepengon ni huriatta, boi mata jaha di titing naong di parade huriatta, songonima titing dihita di Bagasan Saminggon, Horas. Uhud papungu peleat, marende mahita sian buku ende 826 ayat sada dohut udutna. Tuhan, mari
Tangi Yang Mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guarni Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu. Tu sude ruas ni huria na mengikuti permingguan secara live streaming. Laos selamat beribadah hari Minggu. Tu sude ruas naro di bagasan gerejaon. Horas hatani debata si tangi honota di tikion sian pesalmen 146 ayat sada 1 ayat 10 di bawah judul perikop soso mandokon marhana lopon debata. Ta tangihon ma. Haleluya. Ale tondiku. Puji ma Jehovah. Puji aku ma Jehovah. Saleleng au mangolu. Sai endehonokku do debataku, saleleng adong do piau. Munang marhaposan hamu, tuaka pangarajai, tuaka anak ni jolma, naso upeop, panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot todinai, mulak maibana tu tanona diarina sasadai pesan masude akka sakap nai martua ma manangise na mambahen dewatani si Jakob pangurupina mar pakirimon ibana di Jehovah debatana si topa langit dohot tano dohot laut rodi isina sudena si ingot hasit tongan rodi saling lilingna si patikos uhum tuakana ni rupa si lehon si panganon tuakana male Jehovah makar hari akan terate Jehovah patonggor mata ni akan nama pitung Jehovah pahehe akan atuki Jehovah makhaolongi akka partigor Jehovah mangaramoti halak naburo. Ibana margogoihon akana sopot somarama somarina. Dohot akana mabelu. Jala dipalipe yanggo dalan yakka perjahat. Ayat perpudi 10. Jehovah do Raja rodi saling lilingna debatami alesion mar sudut do haleluya ima sahakni turpuk jami tatai dihamuna akka dongan saha porsiaon
di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Didok di judul ni jami tahun sosok-sosok madokon marhana lopon debata. Jala di ayat sada ayat 2 manggora hita majo hita asa memuji debata nuaing roh suku-sukun tu hita sude buasa ikon pujiota debata buasa ikon pujiota debata alusna ima ala debata do na menjadi hok kita ala debata do nama ngaramoti hita. Jadi tamama tong debata si pujion. Tamama tong debata si oloan. Ai debata do nama ngaramoti hita. Melindungi hita. Sian akka ragam-ragam ni parmaran, parsahiton, songgot-songgot, sehingga hita boy toktong adong sampai sonari. Alani ikon gogodo pamujiota tutuhani. Amin. Iko gugu unang maradi unang masohot ai sude alani Tuhanido dang alani gugu ai molo gugu do mago do marumur 50 gugur pe. Nung 70 nga mulai abe. Nga mulai morgogo bahkan na dua hian si majujakna nga gawe tolu. Dibantu dengan ahal warning tongkat. Jadi alani puasa kita memuji debata ala debata do nama ngurubi hita. Debatado silion gogo don na utama namane sadu satta. Debatado namane sadu satta. Dihamuna kadong sabor sehaon. Diuruti mamuse turbu ayati naing madokon Jehovah do raja. Jehovah do pangurubi. Molodong pe pangurubi di Portivion. Molodong pe raja di Tanoon. Satok dia te. Salpu doi. Pangurubi na Portivio pe sangobas do manang nadang sikop. Alayang go debata sikok bo pangurupina. Pangurupion ni debata sikop dang adong nahurang di parade do sude. Alanima ikon ibana do si pangasahonota. Ikon ibana do haposatta ikon Tuhanido si pangasahonotta unang ta pangasahon gugutta ai gogo salpudo pikiran pe dang boy pangasahonon pikiran pe pikundo
sesuai umur. Alani mari kita secara marpos niroha mangasahon Tuhani. Tolong multimedia tampilkan Poda Tolu ayat 5.6 untuk menebai hatan debata. Poda Tolu ayat 5-6 tabere ngamanginang didokot di Poda Tolu 5-6 imana pata orang nakingani marhaposan tu Jehova maho sian nasa jala unak ko marpangosa dia tu alana pikiran boido gabe anak ikodokon pikun gogo be boido gabe habis. Alani mari kita mengandalkan Tuhan. Idok mesti dia onom, tolong multimedia. Saibana matadda dinasa dalammu, asaibana patigo rakka dalammu. Dak songon turpukon gabe di palipe dalam di parjahati ima ayat sia. Alayak kana mangasaon Tuhani di patigor dalanna. Ima Poda Tolu ayat 6. Ipatigor Tuhan dalata. Dang di palipe bahasa ipalipe alam mangulahon hajahaton. Dang marpos ni rohatu Tuhan. On mate na tabereng sian jamitata di partikianon. Topik minggu ta ima mangaradoti nasana tinoppa. Hatani debata manosoy jolma asa marhaposan marhaporsiaon tu debata. Songon nau patorang nakingan unang marhaposan tu pangarajai. Molo pangarajai nalau salpudo. Pangarajai berlalu. Sedangkan Tuhan kekal. Pangarajai bohape jagoni penguasa. Bohape tiboni kedudukannya pasti do periode ataupun berganti. Alani tidak pantas untuk disombongkan. Amin. Oleh karena itu mari kita amanginang mengandalkan Tuhan. Ngai tampilo multimedia nakingani Poda Tolu ayat 5 dohot ayat 6. Dihamuna kadonga saborsiaon songonima di minggu sadarion akka orang tua 4 keluarga sudah konseling hari Kamis dan hari Jumat. Ada keluarga nababan ya, keluarga Simajuntak, keluarga Silalahi, keluarga Pardidi ya. Iya. Jadi amanginang tugas berat di pundakmu. Membesarkan, memelihara, menuntun dan mengarahkan anak-anak yang Tuhan titipkan. Di dalam konseling kita sudah banyak ngobrol tentang firman Tuhan. Nah, ya anak koni ima hadiah terindah dari Tuhan. Ada ngono dulu tetangga nami
Perkawinan 10 tahun belum punya anak. Perkawinan 20 tahun belum juga punya anak. Sampai mereka tua akhirnya mengadopsi. Oleh karena itu 4 keluarga di sini, keluarga Pardede, Silalahi, Simajuntak, Nababan, ini adalah hadiah terindah dari Tuhan anak-anak ini. Di Palumehon, bahasa Indonesia dititipkan Tuhan untuk diajari. Nungan non marumur 5 tahun antar ke gereja. Nanti berjanji keluarga Nababan, keluarga Simajuntak, keluarga Silelai, keluarga Perde, berjanji. Naulu doho, naulu dua. Mau kau mengajarkan perjanjian lama dan perjanjian baru, naulu dua. Laksanakan itu. Amin. Dilakukan. Alana janji itu adalah utang. Jadi oleh karena itu Amang Inang, tolong buka dulu ya, yang udah kita konseling. Kolose 3 ayat 21, ya. Hai bapak-bapak, janganlah bangkitkan amarah anak-anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Bukan hanya kepada bapak-bapak itu ya, ibu-ibu juga. Tapi dalam Kolose 3 ayat 21 itu, hai bapak-bapak, dan ibu-ibu, jangan bangkitkan amarah anakmu supaya jangan tawar hatinya. Besarkanlah anak-anak itu di dalam ajaran Tuhan. Ajaran Tuhan itu sudah benar. Tidak ada lagi yang kurang. Yang penting ajarkan. Mulai dari A sampai B sampai seterusnya. Yakin dia nanti akan menjadi anak yang berguna. Balik kita musetu jamitata amanginang, asini rohani Tuhani luar biasa. Imana do Tuhani do mangaleon mangan akan amale, yang percaya kepada Tuhan namar haposa tutuha dang male. Alana Yesus do roti hidup. Yohanes 6 ayat 35. Yesus roti hidup. Jadi do ison ibana do mangalehon mangan akan amale. Kita kaitkan dengan perjanjian baru, Yohanes 6 ayat 35, Yesus roti hidup. Siapa yang percaya kepada Yesus tidak akan lapar. Alani mari kita marhaposan tu Tuhani. Tuhani do muse majagai manarihon akana susah, akana ni gosa-gosa, akana sobot somarama dot somarina, akana mebelu dijagai Tuhani, akayatim piatu dipelihara Tuhan. Hidupannya di HKBP ada ngate, ada gorita heng, elim, ada muse hepata, dipelihara sebagai tindak lanjut daripada firman Tuhan na isono na di Alkitabon. Alani di rokok doa tolong juga ditampilkan lagi kepada multimedia Poda 10 ayat 10 pitu naung huleo nakina sebelum ibadah. Tapi yang mau saya mang, ini pun sangat bagus ini untuk kehidupan kita di masa kini dan yang akan datang.
poda 10 siap itu napasali Jehovah do manangise namardenggan bahasa tu napugos jala ibana mabalosson nadenggan jala ibana mamalosson dengan bahasa na itu ibana. Jadi napasali Jehovah do manangise namardenggan bahasa tu napugos tu na susah. Jadi kita berbuat bukan untuk diri kita, tapi kepada Tuhan. Khobartu poda 10 sia ayat 10 pitu. Jadi onma amanginang menggugah hapor syota asahita marhaposan margugu mangulahon hatani Tuhani ay hatani Tuhani do nakekal hatani Tuhan do nakekal amanginang Yesaya 40 teh walu rumput menjadi kering bunga menjadi tetapi firman Tuhan kekal sampai selama-lamanya molo na portibio lalu sude panguru pipe unang marhapo satu si na Tuhan do pangarajai pe unang marhapo satu si ale marhapo satu Tuhan ma alana ido na ipangido ni Tuhan tuaka namar sihohot namar hapor seaon namar pos niroha tu Tuhaning marsihohot mahita amanginang memuji Tuhan puji Tuhan bersyukur. Ibadah ini saya lihat sudah mulai new normal, tapi terus ya kita mematuhi protokol kesehatan. Terus kita berdoa biar penyertaan Tuhan itu ada dalam diri kita. Hapor syotai tapangasahon unang pikiret tei dang nama dok somar pikir hita ikon mar pikir do hita amin alai unang tapangasahon pikiran ngahuro nakingan pikiran boy do gabe pikun alani tapangasahon matuhani amanginang di parngulu tahun di pasu-pasu Tuhan mahita sudina. Begitu pula 4 keluarga yang membawa anaknya dibaptis. Selamat ya manginangnya. Selamat, ini adalah awal ini. Belum ini akhirnya. Awal ini. Start awal yang baik akan menandai perjalanan yang hebat. Sukses. Kalau start awal ini membaptis di dalam suami istri sehati sepikir, satu jiwa, satu perasaan, maka anak Anda nanti amanginang akan semakin diberkati, dikuatkan menjalani kehidupan ini. Alana tantangan tuaka anak-anak Kristen sekarang ini, ya bisa kita bilang berat. Apalagi kalau dihubungkan dengan keyakinan ya, agama. Tapi kita nggak perlu takut. Kalau memang anak amang pintar, ya dia akan dipakai oleh negara ini. Saya bersyukur dalam minggu ini anak saya lulus dari STAN. Bersyukur. Banyak di sana orang-orang Kristen, anak-anak Tuhan banyak masuk ke Universitas STAN. Kenapa? Ya mereka memang mengandalkan Tuhan, cerdas, mampu menjawab pertanyaan. Jadi kita juga yakin dengan anak-anak yang dibaptis hari ini, mereka akan bisa. Tentu kerja keras ya Bang ya. Karena tadi anak-anak ini adalah titipan.
Seperti saya bilang itu, ada tetangga saya di Medan 10 tahun menikah, 20 tahun enggak ada. Jadi ini berharga, mahal ini. Kita tidak boleh satu tangan untuk merawatnya, harus dua tangan. Artinya sungguh-sungguh. Nanti para orang tua akan melihat. Dan anak itu bukan investasi ya. Sekali lagi, anak itu bukan investasi, tapi anak itu tanggung jawab. Amin. Basongna ado. Investasi do anak mana tanggung jawab? Tanggung jawab. Saya disekolahkan orang tua saya, berarti dia bertanggung jawab. Jadi saya hari Kamis ini 2 hari mau pulang ziarah, karena udah lama juga selalu datang ke Nibi. Rotu pernipina teh, ya terbang sebentar lah ke Lubuk Pakam. Jadi kita ini punya tanggung jawab kepada anak-anak kita, Manginang. Dan Tuhan akan membalaskan orang tua yang menunjukkan tanggung jawab yang besar kepada anaknya. Tidak ada anak yang bodoh, tidak ada. Tidak ada anak yang bodoh, cuman kurang belajar, kurang dimotivasi. Ada pernah orang tua membilang sama anaknya, bodoh kau, bodoh kau. Akhirnya dia menjadi bodoh. Tapi orang tua selalu bilang, kau pintar. Cantik kali mobilnya itu ya, mak ya katanya. Nanti kau pun bisa kayak gitu. Tapi ada orang tua cantik kali mobilnya, jangan, kau nggak mungkin bisa punya mobil gitu. Cantik kali rumahnya ya Pak ya, jangan, kau nggak akan bisa punya rumah seperti itu. Harus bilang, kau pun nanti bisa seperti itu. Amin. Kalau dia masuk universitas yang bagus dan bertanggung jawab. Jadi Lukas Sadaima Musete ayatul pitu. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Bagi Tuhan gak ada yang mustahil. Anak tukang tempel ban pun, saya anak seorang petani. Anak seorang petani pun kalau sudah Tuhan bilang, anak seorang tempel ban pun, kalau sudah Tuhan bilang, ya bisa. Kenapa tidak? Jadi mari kita orang tua ajari anaknya, doakan tiap hari. Ya. Mana keluarga Nebeben? Berapa kali anaknya didoakan dalam seminggu? 3 kali. Dalam seminggu, saudara sadari. Iya, tiap hari doakan. Jangan cuma didoakan sekali setahun. Iya kan? Doakan tiap hari. Demam dia doakan. Sehat dia doakan. Saya dulu pendeta di pedalaman Riau, perkebunan Del Storus. Tahun 97 belum ada puskesmas, masih sedikit. Demam dia, umur 2 tahun. Saya cari mantri, naik motor 30 kilo, PP 60, jalan bukan aspal, butak ikobu makuarna mang. Sampai saya situ, lao tutoba mang katanya, dari Riau Marulaon. Saya cari lagi ada bidan desa. Lao tumidanin. Akhirnya kami sama Inang ini, ayo kita berdoa, saya bilang. Kita doakan anak kita, karena kita cari mantri bidan desa, enggak kita doakan sembuh. Dari hutan pindah kami ke kota Medan. Demam lagi dia. Hari Minggu demam. Cari
dokter spesialis anak. Cari, tutup. Rupanya hari Minggu strip libur, tutup. Ngaluja kita nama ngaluli dokter spesialis. Kita ingat dulu waktu kita di pedalaman hutan Turganda, kita berdoa lagi. Jadi doakan anakmu Manginang. Itu maksud tute. Amin. Doakan pasti sehat itu. Besar itu nanti. Sekolahnya pun disiapkan Tuhan. Kerjanya pun disiapkan Tuhan. Jodohnya pun disiapkan Tuhan. Karena menurut Roma 11 ayat 36, segala sesuatu dari Dia dan akan kembali kepada Dia, bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Dari Dia semuanya. Roma 11 ayat 36. Jadi ipasu-pasu Tuhan mahita manginang ate. Songonima tu akka damang dainang tapangasahom ma Tuhan. Marhaposa tu Jehovah mahita sian nasarohat da jalaunak kita marpangusad dia tu pikirat ta. Akka pangarajai pe nakya ngai dokon salpu doi. Akka pangurubi pe dangang boy pangasahono ni. Salpu do. Alai naso ulu salpu hanya satu. Kristus Tuhan yang kekal sampai selama-lamanya. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema Tuhan di siang harion taruli kami firman hatam nabadia na paingotok kami asahami marhaposa tuho asahami totong marningot hagogomu mangasahon goarmu mamuji-muji ho. Pasu-pasu masudia karwas ni huriam lumobi akalansia. Naung mulai gale pamatangi. Songon na di Mazmur 90 ayat 10. Lam gale do Tuhan molonga 70 80. Alani pagomos na sida Tuhan. Abai posniroha asamar posniroha madalani ari-ari ni hatua-tua unon akana poso dope Tuhan tabai gogo na mardapot-dapot songo pidong Raja Wali naso ololoja karezo naso ololoja memuji pasang apoguarmi pada waka sahid asaboy hami lam doras mangula akka tugas na diapeoko tu kami masing-masing disonrodo opat keluarga nanaing membaptiskan anak kesayangan mereka sai pasu-pasu ma ianak koni asa ibu-ibu rumah godang bertumbuh dengan sempurna punya masa depan dapat pekerjaan yang bagus. Tuhan kirimkan pada waktunya jodoh yang seiman dan orang tua akan Tuhan semakin berkati, panjang umur, berlimpah berkat untuk membesarkan dan menyekolahkan yanakon di bahasa-bahasa kotu nasida. Pasu-pasu mah orang tua 4 keluarga yang membawa anaknya. Berkati kami menjalani pandemi COVID-19 supaya kami tetap percaya terhubung kepada Kristus yang memberi keselamatan, perlindungan dengan tetap mengingat protokol kesehatan, menjaga kebersihan diri dan lingkungan. Pasu-pasu ma gereja HKBP Pasar Minggu, pasu-pasu pemerintah neng mula nok kami dongani di dalan
asa penuh sukacita, penuh kebahagiaan, mulak sian gereja mabuan hatam nabadiai. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Ta puji matu hatta, maredde maita, hu mata pasahat peliatta. Sayang pehon tangan
hamu akadongan saporseaon noaing masuk maita tu acara padidion na badia marende maita. Manamina di Banua Gijang narodo hami tujulo mabuana kada danakon saya si maroham jala manasida gayana komu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hangulo sugut marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hata si paingot atong hamua kadongan nama buan danak si didion tangion hamu nama hata ni Tuhan Yesus lau mahamu tulia pertibion ni nama doa kasisianna podai hamu asalu bangso didi hamu nasida tu bagasan goar ni dewata ama anak dotod di perbadia ajari hamu nasida mangadaruti salu nahu to nahon itu hamu jala ingot ma saina dong anakku do hamu kanupari rasi rasaro ajal ni hasiang onon manangisena porsia do didi dapotan hanguluan alaina so porsia hona sugut tangyo kamu adowat hata natar surat di surat ni si Markus adong maka nama bonda danak tu Tuhan Yesus asa di jama ada di bisa ngakasisian nai mana mabuani jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marana di dokma loas samu nama kada danak iro tuau unang orai hamu ai dia kasih songoni do hara jauh ni dewata na tutu si tutu no hodokot tu amu manangi sepe yang go sosongo dana iwana majalo hara jauh dewata dang bongot iwana tusi dungi di hal maka danaki dia pe matangan na tu nasida ma masu nasida atong hati daku kamu nama jolo hata hapor siotai rakma madokon. Atong alusihamu nama hata na husuk kotonon parjolo di pangido hamu noeng didion akada danakon tu bagasan ni nahina porsyamuna alusna di pangido rohanami na paduahon beha naolo hamu bode anak komunon asa di boto jala di hutan nasida hata ni depata alusna naolo rohami na patulu naolo do hamar suruh nasida tu gereja do tu perguruan yang huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo do hami
Atong molo songoni do pada muna tapasa manasida tu padidion na badia Roma mutujelo. Ale Patar Joakim Gideon Pardede Hudide mau tu bagasan gor ni mata ama dok tu bagasan gor ni anak Tuhan Yesus Kristus dok tu bagasan gor ni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di patama ho diaramut rajonna rodi saling lilingna. Amin. Ini udah benar. Ya. Ale Gloria Regina Immanuela Burnaban udide mau tu bagasan korne bata ama do tu bagasan korne anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan korne to di perbadia. Amin. Pajonok. Sai diramoti Tuhan di batama ho diaramoti rajona rodi saliling nililingna. Amin. Pegang ini pegang. Ya. Ale Giovanni Rafael Emmanuel Naban Hudi dia mau tu bagasan korni pata ama dok tu bagasan korni anak Tuhan Yesus Kristus dok tu bagasan korni to di perbadia. Amin. Pajonok. Sai diramoti Tuhan di pata ama ho diaramut jonna rodi saliling nililingna. Amin. Ale Sadrak Saudi Erasmo Silalahi Hudidi mau tu bagasan goran de bata ama dok tu bagasan goran anak Tuhan Yesus Kristus dok tu bagasan goran itu di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de batamo diaramoti horojana rodi saling lilingna. Amin. Enggak apa-apa. Ale Shalom Rahasia Lasni Roha Borusi Majunta Hudidi mau tu bagasan korni bata ama do tu bagasan korni anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan korni to di perbadia. Amin. Ini mang pajonok. Sai diramoti Tuhan de batama ho di hari habamot tu harajona rodi saling lilingna. Amin. Martang yang mahita
Ale Tuhan Dewata, amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nunga hupasatami akadadana ko tuho. Jala di cakokodo nasida gabi anak komu, marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanaon, jala gabi panean di hanguluan nasa liling-liling na. Asima roham do dia kanatoras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari mana sida manogu-nogu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajaumu. Amin. Marede maita la manutup perminggota. Pasahaton peliata ali di bata manami na di bano gijang hodo haroni salut sileo nadinggan dok nasa ulibasa na moliutus upasat tami masya na dilomi tuhami pelian nami tuho sai jalamai gawe wapna khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparsya kami pelianon pati bulun harajamu di tonga-tonga huriam dok di portibion. Buhai marohanami marhite ite todim asalam mutadahami godang ni silelami tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang sai pinarbadia ma guarmu sai Roma harajamu sai saut malamon roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lema tuhami sadarion hanguluas siapari se sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho di sodakon Tuhan Debatama bohina tuho jala asima rohana midaho
di dopakon Tuhan debatama buina tuho jala di pasaur hormadamena tu todi munabi amin. Selamat hari Minggu ma dihita salhuna ijulu ma ita masih jalangan orang tua yang membawa anak dibaptis supaya berdiri di altar